kuli alang di tengah hari. Hari nan sedang pukul 1, tegang taraso jantung do hati baraso denai yonanyo tuju. Tegang taraso jantung do hati baraso denai yonanyo tuju. Bakuli inyo sayi sampai hati jo jantung nan ditanyonyo. Apa ko ada pasan kadenai rasalah batin ko dibuenyo. Apa ko ada pasan kadenai rasalah batin ko dibuenyo.